Hi, I'm Tita Josie, and today I'm going to be reacting to episode 2 of He's Coming to Me. Happy Halloween! I know I said Happy Halloween in my reaction to episode 1, but my reaction to episode 2 is actually coming out on Halloween itself. So, happy Halloween! And what better series to be reacting to for Halloween than He's Coming to Me, which has one of the leads, Singto, acting as a ghost, or his character is a ghost, Med. We know that he passed away something like 20 years ago, or his character passed away 20 years ago. Meanwhile, Tun is a little boy, or was a little boy, when he first met Med in the cemetery, and he was, a kid who could see spirits. He saw Med and started bringing him chocolates and food and other items. And he ended up being very, very close to Med because they were friends for 11 years. And by the end of the series, or I'm sorry, not the end of the series, by the end of episode 1, Toon decided to bring Med out of the cemetery by lighting an incense and bringing it with him wherever they went. And after 20 plus years, finally, Med was able to leave the cemetery for a little bit. And the thing, though, is that Toon's family decided to cremate the remains of his grandmother and grandfather. And so he told Med that he probably wouldn't be visiting him anymore. But when he got back home, I think there was something in him that clicked. He didn't want to be without Med, or he didn't want to leave Med alone. So he got an electronic incense and asked Med if Med wanted to stay with Tun, or wanted to stay with him. And at the end of the episode, we also found out that Tun can actually see the colors of spirits, and he knows why they are still in the earthly realm. And he was able to tell Med that what he saw was that the reason why Med hadn't moved on or ascended, so to speak, is because Med didn't know exactly, or the real reason why he passed away. All the time, Med thought that the reason why he passed away was because he had heart failure, but because he had that red hue around his aura or around his body, then it was an indication to Tun that he didn't know the real reason why he passed away. And that's why he was still stuck in this realm. So that sets us up for the rest of the series. I know the gist of what happened, or I know what happens in the series, but I don't remember exactly what happens per episode. So I'm so excited to be rewatching this. For those that are watching this on YouTube, obviously, I have to mask my reactions. If you want to watch the unmasked reactions or the unmasked versions of my reactions, they will be available on my Patreon. The link is in the description, as well as on my YouTube channel. So that's it. We'll head straight into episode 2. I'm excited to rediscover and rewatch He's Coming to Me. Thanks everybody for rewatching as well. And I will catch you after my reaction. Actually, Tun is kind of awesome. Yeah, we didn't have Google in the 90s. At least I don't remember that we had it. Oh, his memories are starting to come back to him. Like, remember that by this point, Med has been a spirit for 20 years. So when you're a spirit for that long, you do kind of sometimes forget what happened to you in your human existence. Or when you were still alive, I mean.
วันเห็นแต่สุสานสุสานสุสานแล้วก็สุสาน Mhm. ที่ผมย้ายมาหอครั้งแรกอะผมก็รู้สึกแบบพี่แหละไปเถอะปะ Mm. Oh, he felt that. He felt the blessings. Oh, that's so cute. And Om really is the cutest when he smiles. I just like his face. It's so. I mean, sure, Med can walk through the door. I mean, I'm sorry, but if I had that kind of power, I would do that too. โอ้เข้ามาก่อนเลยพี่เมธเป็นยังไงบ้างอะสวยไหมของผมเองเองเหรอใช่แต่งเองหมดเลยบาสเนี่ยชอบบาสทันเนี่ย That was his underwear. I wonder if it was like used. You. แต่ว่าพี่เมธนอนข้างนอกดีกว่าไหมตรงนั้นได้ไหมสบายมากนี่นอนในหลุมมาตั้งนานนะจะให้นอนโซฟาสบายมากอันนี้คือเราอยู่คนเดียวเหรออ๋อใช่ผมอยู่คนเดียวผมอยู่กับใครไม่ค่อยได้อ่ะพี่ดูผมดิชอบรกๆวางของไม่เป็นที่เป็นทางเงี้ยมีรูมเมท I mean, he's a typical college kid. Like, my room when I was in university was like worse than this. พี่เมธน่าจะไม่อาบน้ำผมอีกนะถ้าทางชอบแกล้งคนอื่นนะเราอ่ะก็แปลกๆดีเหมือนกันนะหมายถึงที่มีรูมเมทคนแรกก็เป็นผีแล้วหรอ I mean, Med really didn't have to disappear because Tone's friends can't see him anyway, so. ก็มึงเป็นคนบอกเองว่ามึงไม่ไปเรียนเพราะมึงจะไปหาแม่นั่นแหละขนมกูกลัวงงวะอ๋อกูลืมอ่ะพวกมึงเป็นไรเนี่ยขอห้องไม่เป็นเหรอว่ากุญแจคือไม่คืนกุญแจหายก็มาขอกูจริงไหมล่ะนี่มึงทำอะไรอยู่วะว่าวอยู่เหรอ I mean, it's really none of your business. You shouldn't be asking stuff like that. ยิ้มยิ้มไปไปมองเลยไป So something interesting about Kaimon, like in The Gifted and The Gifted Graduation, him and Nanon were kind of like a team there, and people were shipping them together. And as we know, I mean, it wasn't a BL. They really weren't a ship, but yeah, people were shipping Kaimon and Nanon there. And now Nanon is starring with Om in Bad Buddy. So interesting tidbit. Yes. Yay. Oh, sorry. Oh my god, look at those biceps and the triceps. My god. Oh. โอเคทันวันนี้เวนเก็บลูกบาส 28 Uh-huh, so that's his girlfriend. 10 ครบ
So we'll find out later, as I'm pretty sure most of you know, that Pry also has a connection with Med. ไอ้ปีนไอ้แคบไปเร็ว เออ แฟนเราหิวแล้ว จะเอาใช่ป่ะไอ้เป็น ไม่เอาเร็ว I mean, โอ้ she's very lucky. She gets to call Ton her man. But now your man is gonna be with Nanon, so มาถามหาเดียวกันได้ไง เอาเถอะทีเล่นพีจีอย่างเงี้ยสักวันหนึ่งนะถ้าตอนจบมันชอบกันขึ้นมานะกันก็ดีอยู่แล้วนะแฟนนะ oh, they're not like officially boyfriend and girlfriend. Forgot about that detail. มาเดี๋ยวกูเก็บเองได้บอกว่าพี่คิงชวนไปดูหนังไงแล้วกินขนาดนี้นี่คือเขาไม่เลี้ยงข้าวเลยไง เลี้ยงแต่กินไม่อร่อยเลยอ่ะ Mhm. จริงเหรอผู้ชายต้องกินแบบสวยๆเก๊กๆกับแกไม่เหมือนกินกับพวกแกอ่ะอร่อยกว่าเยอะเลยว่ะ แต่พวกฉันผู้ชายปะวะ ไม่เหมือนกันเว้ยผู้ชายอย่างไรพี่ชินแม่งต้องแบบพี่เจสบ้าบออ่ะเรื่องฉันว่าน้องทรายคะเอานี้ดีไหมคะน้องทรายค่ะว่านี้ดีนะ ไม่ไหวว่ะขนลุกไม่เอา สุภาพก็ดีแล้วดิ ไม่ชอบ มันต้องเป็นแบบ สวัสดีครับน้องทรายครับ นี่เลยฮะ Oh. อย่างนี้ต้องค่อยว่าหน่อย ว่าจะแบบน้องฟรายครับไข่ตุ๋นไหมครับ มีไหมฮะโอ้โหพี่ I mean, I'd like some biceps, but เป็นซื้อให้ แกไม่ต้องรอเขาทำไมแล้ว เฮ้ยไปไหนอ่ะซื้อน้ำไงไปด้วยชีนี่มันต้องน้องฟรายครับ ถึงพี่จะไม่มีรถหรูเลยอะแต่พี่ก็ทำให้หนูติดใจได้นะครับ พี่มาส่งนะครับเรื่อยอะเอาน้ำเขียว4 แก้วครับ ได้จ้ะ เอา3 แก้วพอครับบ้านน้ำเขียวเว้ยแล้วก็อีกแก้วนึงเป็นน้ำแดงครับ จ้า มึงนี่ละเอียดสมกับเป็นเลขาสมุนิสิตจริงกูจำได้เว้ยไอ้เขียวเขาเล่ากูฟังว่าเมื่อไหร่คือปลายสั่งน้ำเขียวกินแต่ว่ามีแจกให้มันจากปี 1เป็นต้นมาไอ้ปลายก็มากินน้ำเขียวอีกเลย นี่ก็จำแม่นเนาะแต่มันไม่จริงจัง Kaiman's a really, really good actor. Like, he's been in a BL before also. I forgot which one. But I remember seeing him in My Sky. And I know that that was like a continuation or that was a special episode for a previous BL that he was in. So. อ่ะน้ำเขียวมึงขอบคุณครับส่วนเนี้ยไอ้แดงของแฟนนะครับ น่ารักจังเลยอ่ะแฟนจำได้ด้วยว่าเราไม่กิน โอ้ยเล่นอาหารเนี่ยผมได้กันจริงๆเลยไหมฮะ Oh, so I think Kaiman's character, sorry, I forgot what his name is in the series, but Kaiman's character is the one who's actually in love with Pride, if I'm not mistaken. เห็นตอนเราซื้อบัตรจากญี่ปุ่น That's why he is very attentive to her and what she likes and that kind of stuff. นิดนึงนะเดี๋ยวกูไปแล้วเจอกันพรุ่งนี้เจอกันมึง ทำไรอ่ะ อยากเล่นคอมเหรอพี่เมธเนี่ยนะคอม ใช่ Yeah, in the late 90s, like I keep talking about the late 90s because that was like my era when I was a kid. But laptops weren't really very common. It was more like desktop computers, คิ right? ดว่ามาจากอนาคต ก็ 20 ปีในหลุมเนี่ย ผ่านเวลามาขนาดเนี้ยก็อนาคตแล้วป่ะ 20 ปีวาร์ปมาเลยป่ะ วาร์ปคืออะไร วาร์ปแบบวาร์ปข้ามเวลาผ่านมาเลยอะ
ไม่ได้ช่างมันเถอะอืม เหมือนพี่ชอบอ่ะเลยซื้อมาให้ขอบคุณนะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะจุดธูปไฟฟ้าไว้ทั่วห้องเลยนะ เวลาผมไม่อยู่พี่จะได้ใช้ของได้เต็มที่ พี่จะได้ไม่เบื่อจริงนะ จริงดิทำตัวเหมือนเด็กเหมือนกันนะ But at some point, like, Tun is really gonna have to bring Med outside the home or outside the apartment because, oh my God, that would be like so boring to stay stuck inside all the time. I mean, a lot of people have had to do that actually in the quarantines, right? Since early 2020. So I have a lot of empathy for Med at the moment because I'm kind of like that actually now. ผมมาให้พี่มาอยู่กับผมอ่ะผมก็คือผู้ปกครองพี่นะ แล้วถ้าพี่เป็นอะไรขึ้นมา ผมก็ต้องดูแลพี่นะ But he is a ghost, so like I don't think anything can happen to him. But that was really sweet. That was sweet. พี่ก็อย่าดื้อก็พอ ไม่ดื้อก็ไม่ดื้อ ฮัลโหล พอหรือยัง ถึงแล้วว่าไง เกรดเป็นไงบ้างเนี่ย เกรดเหรอ ก็ไม่ต่ำกว่าบีไง ขี้โม ก็รู้อยู่ว่าโมอ่ะก็ถามซ้ำๆอยู่ได้ เรื่องเที่ยวกลางคืนกับกินเหล้าอ่ะมันน้อยๆหน่อยนะ อันนี้ไม่โมนะ น้อยๆแล้วจริง อย่ามา อืม ตอนนั้นยังเห็นเพื่อนแท็กรูปในร้านเหล้าอยู่เลย หน้าอย่างนี้แดงก่ำเชียร์จะมาบอกว่าไม่ได้กินหรอ นี่ ฉันจะให้เพื่อนอันเฟรนเธอแล้วนะ จะได้เตรียมข้าวไว้ อ๋อพี่นิดไม่ไปแล้วอ่ะพี่นิดท่านมีซ้อมบาส โอเคไว้ว่ากัน โอเคบ๊ายบาย มองอะไร พี่งั้นเดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะ Yes! Oh my God! You know, he's gotten, I think, a little bit bulkier now. Obviously, this was like 3 years ago when they shot this, but in Bad Buddy, like, I think he beefed up even more. Oh my God! Yes, honey! Oh, yes! Covering the balls with a ball, with a basketball. Oh! ไม่ดูแล้วก็ข้างนอกเลยพี่ Oh my God, look at those abs! Oh my God. Sorry. Is he shy all of a sudden because Med saw him naked? I mean, okay.แล้วพี่อยากมีเฟซบุ๊กไหม ได้เหรอ ได้ดิ แต่ว่าต้องสมัครเมลให้พี่ก่อน สมัคร Oh
Oh, he needs to be offered it, I think. Yeah, I can't just like randomly move stuff. This is when Med started to remind me of like a puppy because like he literally can't do anything without Ton helping him out. So he has to be fed. And then when Ton leaves for school, he's left all alone in the home. It's like Med is Tun's pet, which is a little bit weird. It's a bit weird to have like a pet ghost. A pet ghost that you can talk to and that you're kind of like being shipped with. That's like, it's very, very weird, but sure. Ah, that's how it works. He gets like a copy of whatever is offered to him. พี่ผมให้พี่กินก่อนแล้วผมค่อยกินก็ได้เนาะไม่เปลืองด้วยเอาแบบนั้นก็ได้นะ Mm. แต่เมื่อคืนพี่นอนหลับไหมเนี่ยหลับดิงานหลับการนอนอยู่แล้วรอเถอะหลับเปล่าผมรอหลับดิพี่เดี๋ยวนี้ผมต้องไปมอนะแล้วพี่อยากทำอะไรอีกห้องอยากเล่นคอมเหรอ พี่ใช้คอมเป็นแล้วใช่ไหมแล้วพี่พิมพ์คอมเป็นปะ I mean, we did have computers in the 90s, but it was like not as technologically advanced. เอาไว้ใช้หาข้อมูลแล้วพี่จริงชื่ออะไรนะเดี๋ยวผมจะได้ลองหาให้ It's been so long that he can't remember his full name. พี่ก็นั่งเล่นคอมแก้เบื่อไปแล้วกันเนาะ And by the way, we did have like the internet in the late 90s, okay? But it probably wasn't as widespread, I guess. เดี๋ยวไปด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมจนเป็นการบันดาลโทสะนั่นเองมาตรา 72 ประมวลกฎหมายอาญางั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะเจอกันชั่วโมงหน้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ So yeah, I remember now. Tun is a law student, and that's gonna be like very, very important in the later episodes. เฮ้ยพวกมึง15 นาทีแรกมีอะไรบ้างวะจดไม่ทันเลยว่ะ นี่ แกยืมของเราไปซีล็อกกันก็ได้นะ เราโน้ตคีย์เวิร์ดไว้หมดแล้ว เดี๋ยวค่อยมาคืนเราก็ได้ Oh, prize jealous. Sorry. ขอเรายืมเอาไปซีล็อกบ้างดิ เปลี่ยนใจแล้วไม่ให้ยืม เราเนี่ยรายๆเนาะอย่าไปกันท่ามันอย่างนี้ดิ9 คนแล้วนะเนี่ย อ้าว ก็ดูมันดิไอ้ทันน่ะ อุตส่าห์รักษาความเวอร์จินของมันไว้ตั้งนาน แกหน่อยป่ะ เดี๋ยวใครบอกกูเวอร์จินอ้าวคุยกันแล้วทีนี้ใครเป็นป่าวะมึงไงถามอะไรแปลกๆจะเบี้ยวเหรอคุยแล้วเหรอมึงนั่นแหละกูไม่งั้นกูดูหนังเหมือนเดิมนะ ไหนอีกแล้วเหรอวะโคตรน่าเบื่อเลยอ่ะปิ๊น งั้น Mm-hmm. เดี๋ยวโคตันนี้แกเลือกเลย พวกแกอยากดูหนัง เราก็ได้หมดอ่ะ เรื่องอะไร ก็ไปดูหน้าโรงเรือน เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ทันมึงลืมลงเอาเฟซที่ไหนเนี่ย Oh, sorry. Med has พี่อะ Med has been using his Facebook. แล้วมันถามว่า คุณกำลังคิดอะไรอยู่ I mean, you kind of didn't explain it to him, Ton. วิธีไปเกิด ความจำหายไปทำยังไง แบบนี้เหรอ ไม่ได้เหรอ
ที่เมื่อกี้พี่เล่นอ่ะมันคือ Facebook เนี่ยมันเหมือนบ้านออนไลน์เหมือนที่มีโลกในออนไลน์ พี่สามารถติดต่อสื่อสารกับเพื่อนได้ผ่านอินเทอร์เน็ตมันสะดวกและง่ายดีนี่ผมเปิดอะไรให้ดูนี่ Facebook ผมพี่เห็นรูปผมไหมไอ้ปิ้นอันนี้ก็ไอ้เขียวเพื่อนสนิทผม Prince and Kill แล้วคนเนี้ยคนนี้ตายแฟนทันเหรอ ทำไมเหรอ ถามเฉยๆ แล้วพี่อยากมี Facebook ไหม ได้เหรอ ได้ดิ แต่ว่าต้องสมัครเมลให้พี่ก่อนสมัครไงชื่อนี้เป็นไงแม่ไม่รู้ไม่มีชื่อจริง Shimmering Mad ดีใจจังที่มีสองชื่อนี้ชอบก็ได้ อืม Oh yes, product placement. Line TV. So this originally premiered on Line TV. He's coming to Miami. And I think it was released on YouTube like a year later, a year and a half later, almost 2 years later. So it took them a while. I think it was the agreement between Line TV and GMMTV, and that's why it took so long before it got released on YouTube. เป็นไงบ้างพี่เบื่อจะแย่แล้วอ่ะผมก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วอ่ะผมไปนอนก่อนนะบ๊ายบายมองอะไรพี่ พี่พร้อมอะไรพี่ ก็วันนี้มันหยุดไง ถึงพี่เป็นผีเนี่ยพี่ก็นับวันได้นะ พี่ ถ้าเป็นวันอื่นได้ไหมอ่ะ Yeah, because he was. นี่อุตส่าห์สอนหนังสือให้ตั้งหลายวันนะ You've left him at home like the entire week. ผมโอกาสจะไปถล่มมันด้วย ก็หาพี่ไปถล่มด้วยไงเฮ้ยไม่ได้พี่ ถ้าพี่ไปนะ ผมว่าผมโดนจับได้แน่เลยอ่ะ ไหนจะจุดธูปไฟฟ้า ไหนจะพูดคนเดียว สวยแน่เลยพี่ ว่าหลังอะไรกันนะ Just bring a bag and put the incense in the bag. กูไลน์บอกมาแล้วนะว่าทางเนี้ยพร้อมมากจัดไปกูนี่ See, Q has a bag. You can bring a bag too. โอ้โหมึงเอาคุณ Prince has a bag. Just bring a bag. Put the incense inside. เอาเนี่ยไปไปดิเฮ้ยไปเป็นไรปวดท้องว่ะช่างมันเดี๋ยวค่อยไปหายากินกัน ปวดท้องจริงๆปวดท้องมากเลย Hmm. ขนาดนี้เลยเหรอ ดิ ไปหาหมอปะวะ ไม่เป็นไร กูว่ากูอยู่ห้องน่าจะดีกว่า แน่ใจนะ Hmm. เดี๋ยวนอนพักน่าจะดีขึ้น กูเนี่ยกะว่าจะดูหนังเสร็จเนี่ยจะไปกินเนื้อย่างเกาหลีมึงนี่พลาดเลยนะ ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าพวกมึงไงกันเนอะ โอ้ยหนอโอเคปะเนี่ย I mean, that's sweet. He's bailing on his friend so that he can be with Med and he can bring Med around. มึงไม่เป็นห่วงเพื่อนมึงเลยเหรอช่างมันเถอะมันก็หายไปเร็วหายแล้วมาเพื่อน ขอบคุณมาก
ก็รับจะเป็นทนายก็ต้องรู้จักหลักจิตวิทยาดีครับ และอีกอย่างนะ ก็ไม่อยากผิดสัญญาพี่เมธด้วย ขอบคุณนะ แล้วพี่เมธอยากไปไหนครับ Yeah, this is probably the first time that Med has been inside a mall since like the late 90s. ไปพี่ไปแล้ว Mid 90s when he passed away. 97 is mid. เจ๋งว่ะ Of course, like Med's not on the screen. That's cute. A nice detail. 259 บาท พี่อยากกินไหนพี่สั่งเลยนะ ไม่กล้าสั่งหรอกทำไมอ่ะ น้ำแข็งใสบ้าอะไรแพงขนาดนี้ Hmm. ใสเรียกวิงซูพี่นั่นแหละ Hmm. วิงซูอะไรเนี่ย นั่นแหละ ถ้างั้น ผมสั่งให้ไหมไม่กินนะ Hmm. Plus, I'm pretty sure the prices in Thailand have skyrocketed since Med was alive, so that's probably why he's very hesitant. เอาเป็นช็อกโกแลตวิงซูครับแล้วก็อันแตงโมครับ พร้อมยัง one two three ลุย พี่ไม่กินไง The other people are looking at him. พี่ชอบกินของหวานเนี่ย ลองกินน้ำแตงโมดิพี่ อร่อยนะ Oh, they left. He's fine. He's just talking to his ghost friend. It's cool. But honestly, when you speak with spirits, you don't actually have to say it out loud. Just send like a message through your thoughts. They're really more telepathic. โทรทัศน์พี่รู้ป่าวว่าคนที่เรียกว่าโทรทัศน์เนี่ย คนสุดท้ายที่ผมเคยได้ยินฟ้าผมนะ มันก็เหมือนกันป่ะ ก็เหมือนแหละ มีอะไรหรือเปล่าคะ อ๋อ ไม่มีอะไรครับ เอาคู่นี้เลยแล้วกันครับ ได้ค่ะค่ะใช้แชร์ได้เลยค่ะ ซื้อเลยเหรอ5,500เลยนะ เอาปะล่ะ ได้ละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ แล้วไม่ต้องจ่ายตังค์เหรอ จ่ายเสร็จแล้ว Oh, they can see him talking to. Well, it looks like he's talking to himself, but he's really talking to Med, of course. โลกเนี้ยมีอะไรพี่เรียนรู้อีกเยอะเลย สนุกแน่ ไป โอ้ย ให้ปิ้นเลือกทีไรมันก็เลือกแต่หนังรักใสๆอย่างนี้ทุกที Mm-hmm. But then his friends are gonna see him walking around. เสียงข้างมาก2-1ชนะจบเว้ยของกูเนี่ยมึงก็เลือกข้างเดียวกันอย่างนี้ตลอดอ่ะ ถ้าเกิดไอ้ทันมาด้วยอะนะ มันไม่ดูหรอกหนังอย่างเงี้ย โอ้ประชาธิปไตยอะแกรู้จักปะเนี่ย จักเปล่าลืมเรียนสังคมอ่ะ เฮ้ยทำไปไหนวะ เป็นไงบ้างเนี่ย มาหาคืนมาแล้วมั้ง หรือไม่ก็คง ไว้เดี๋ยว Oh, they saw him. And it looks like he's talking to himself because, of course, they can't see Med. พี่หัวเราะอ่ะเฮ้ย Sorry. เ
I mean, did you really have to run away, Tun? I think that's kind of unnecessary. Just say that you felt better and wanted to surprise them. ให้มันรักกูอะไรตอนนี้วะเนี่ย เร็วๆอีกปิ้นมานี่มึงแน่ใจเหรอว่ามัน กูเป็นวันดิวะ ทำไมมึงไม่โทรหามันมึงจะวิ่งทำเพื่อ แล้วมึงวิ่งตามกูทำไมอะโทรดิ โทรดิ โทร โอ้ย Oh. Oh, he has his phone on silent, ปิดยั so. งมึงโทรเร็ว ไม่ติดว่ะแต่จะไม่ใช่มันก็ได้นะเว้ยมันโกหกเพื่ออะไรวะ ๆโกหกไปโกหกเดี๋ยวก็รู้ ไปดูที่หอกันไป เร็ว เร็วเร็ว Of course, Med's having a good time. He's just smiling. มันมาไงเพื่อนผมอะมันตามมาแล้วนี่ทำเนี่ยสวยแล้ว And of course, they have the key to his apartment, which is a little bit weird, but okay. เอ้าพวกมึง ไอ้ทันมึงอยู่ห้องตลอดเลยเหรอ ดิกูก็นอนอยู่เนี่ย โอ้ยขาดทุนหนังด้วยเนี่ยไอ้เขียวมันบอกว่าเจอมึงเดินอยู่ที่ห้าง And you guys realize that you left Pry there, right? You just booted, ran, and left Pry all on her own. มันปิดแล้ววะว่ะ แหม พอดีเชียวนะมึง เฮ้ยพวกมึง อะไร He heard a noise. Sorry. กูถามว่าปลายฟ้า Yeah, you guys left her ปลายฟ้า on her own. ฮัลโหลปลาย 4 คูณ 100 อีเวน ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเลย ไอ้ปิ้นกับไอ้เขียวอยู่เนี่ยมันบอกว่าเจอเราที่ห้างมันบ้าอย่าไปเชื่อมันไม่เป็นไรแป๊บนึงนะ กูจะนอนต่อไม่สบายเนี่ยหมดที่กูว่างติดปีเปิดประตูได้ไหมเจอกันเดี๋ยวหายแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวด้วยเลยอะไรแล้ว มันวิ่งจนทิ้งเราเลยรู้ปะ เพราะมันตามจับผิดเรายิ่งกว่าแฟนอีก ทันมีแฟนจริงๆ มันก็เลิกจับผิดเรา Aw. เราเลยไม่มีแฟนเนี่ย อยากรู้จังเลยถ้าทันมีแฟนทันจะเป็นคนยังไงวะไว้แกถึงบ้านเราแค่นี้ก่อนนะ ไว้เจอกันที่มอ ไป ไปพี่บ้าขากลับมาแล้วค่ะคิดถึงจังเลย เอาแล้วเหรอ เดี๋ยวจะกลับดึกอ่ะ หนูคิดถึงคุณตาไงคะเลยกลับมาเร็ว ผักหวานแบบนี้เจ้าอะไรจากตาล่ะนู่นโอ้ยแฟนแล้วนู่น โอ้ทางแฟนเอาที่ไหนมาอ้อนคะแฟนเฟิร์นหนูไม่มีซะหน่อยผู้ชายสมัยนี้น่าเบื่อจะตายค่ะคุณตา I mean, the grandpa looks sweet now, but เจ้าทางล่ะก็เห็นเรียก as you guys probably know, since I'm pretty sure all of you have already seen this series, but he's แกล้งเยอะเกินไปอย่างนั้น yeah, we don't like Pry's ไม่ grandpa. อยู่แล้วค่ะ เหรอ เดี๋ยวเป็นแฟนกัน เลิกกันขึ้นมา เดี๋ยวก็มองหน้ากันไม่ติดอีก
Oh, that's right. Because like he wasn't able to touch the cereal earlier in the morning, but then he was able to kick the bag. What's up with that, Med? If he really puts his mind to it, he can move stuff. Hmm. Oh, he was able to move it a little bit. Oh, yes. I think he could do it in fits and spurts at the moment, because remember he was able to use the laptop and type stuff in Tun's status on Facebook, right? Mm. เฮ้ย จริงดิ ตอนแรกก็ไม่รู้หรอก แต่จำเมื่อคืนได้ป่ะที่ซ่อนถุงรองเท้าให้ทันอ่ะ นี่ก็แปลว่า ตอนนี้พี่ก็จับสิ่งของได้แล้วดิ มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอก แต่ก็เริ่มทำได้ละ เจ๋งว่ะไอพี่ ถ้าพี่แตะตัวผมได้อ่ะ พี่ไม่ต่างอะไรจากคนเลยนะ Oh. พี่คงสัมผัสได้แค่สิ่งของแล้วมั้ง But remember that Tun was able to hug him at the cemetery after his dad passed away, right? So จะเปิดคอมเล่นเอง at some point they're gonna bring that up again. เส้นตัวเอง They're gonna talk about how it's possible for Med and Tun to touch each other. ห้องเองนี่ใช้เลยนะ ก็ทำได้แล้วนี่ Mm. นี่ทันถามได้เลยแฟนทันคนไหนทำไมอ่ะ ก็พี่ไม่เห็นทันมีรูปคู่กับผู้หญิงคนไหนเลยนะปลายฟ้าแฟนปลายฟ้าเหรอ Mm. เยอะจังเลยพี่เนี่ยแฟนก็เห็นเคยบอกว่ามีแฟนแต่ไม่เคยพูดถึงเลยมีแหละแต่ก็เลิกกันไปแล้วอ่ะตอนนั้นผมยังตอบพี่ไม่จบเลยนะผมไม่ชอบคนจู้จี้จุกจิกไม่ชอบคนขี้หึงอะพี่เกลียดมานั่งทะเลาะกัน Mm. อยู่คนเดียว I mean, I don't think anybody wants that. ยิ้มเลยเนี่ยพี่ งั้นผมไปเรียนก่อนนะ เดี๋ยววันนี้ขอไปมหาลัยด้วย ไม่ได้ เมื่อวานเกือบไม่รอดอ่ะพี่ไปอยู่ห้องคนเดียวโอ้ยมันไม่มีอะไรทำนะขอไปเรียนด้วยนะว่าจะช่วยทำงานบ้านทุกอย่างเลย I mean, I think a lot of people want to play with Tan. นะ This is his puppy dog face. It's Med's puppy dog face. He doesn't want to be left at home anymore, and I don't blame him. พี่เมธไปเร็วเดี๋ยวไปเรียนสาย ไงพวกมึง โอนเงินค่าหอไปแล้วนะ ค่าเหล้า500ด้วยครับ กูจำได้ กูจดเรียนไว้
ไอ้สัตว์แตกไปปุ๊บกูเจ็บด้วยมึงนะมึง อ้าวแล้วปลายฟ้า ก็เมื่อเช้าเห็นบอกว่าพี่ชินจะไปรับอ่ะพี่ชินเหรอ ชินสายเปย์เอาวะ อืม นี่เนี่ยมึง Mad เสียงแล้วตามมาด้วยเสียงท่อรถติดเป็นไงโอ้โหแล้วมึงคอยดูดีๆนะเดี๋ยวแม่งจะเบรกเอี๊ยดจอดตรงหน้าพอดีว้าแล้วเดี๋ยวมึงคอยดูจะฟอร์มแอคอาร์ตว่าตัวเองเป็นสุภาพบุรุษเดินมาเปิดประตูรถให้ท่านหญิงบาดดูอีกทีเป็นไงล่ะบอกแล้วสวัสดีครับไปแล้วนะครับ Mm. So he feels something towards Pry. He doesn't know what, but it's a connection. We of course know what it is if you've already watched it like me, but แต่ว่าไม่ชอบ yeah, it's a connection that he feels. ถึงเหรอปรีตาเราเข้าโรงพยาบาลพี่ชินเลยเอาสามมาส่งนี่กี่โมงแล้วเนี่ยไปเรียนกันยัง ไปดิ ไปดิปะเร็ว ไปเฮ้ยไปกล้ามเขาเนี่ยกล้ามจริงปะวะ พี่เมธเป็นไรปะเนี่ย Yeah, Med doesn't know Pry because she wasn't born yet when he was alive, I think, but he feels something. แล้วเกิดอุบัติเหตุฝ่ายหญิงล้มลงหมดสติ แล้วฝ่ายชายไม่ช่วยเหลือ เพราะคิดว่าแฟนตัวเองเสียชีวิตไปแล้ว แต่ปรากฏว่า8 วันผ่านมาฝ่ายหญิงฟื้นขึ้นมา Med, you seriously have to like stop distracting Tun all the time. ตามกฎหมายหรือไม่ อาจารย์ครับผมคิดว่าไม่น่ามีนะครับ ศาลมองว่าจำเลยไม่ช่วยเหลือ อันเป็นการเล็งเห็นได้ว่าผู้เสียหายที่ 2 คือฝ่ายหญิงอาจถึงแก่ความตายได้ เมื่อจำเลยทำให้ผู้เสียหายที่ 2 ตกจากรถจักรยานยนต์หมดสติถึง 8 วัน I don't blame him though, because like seriously, if you were stuck at a cemetery for 20 years, like wouldn't you be doing this as well too? จึงมีความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่น Oh, sorry, and of course everybody looks at him because they can't see Med clearly. มีอะไรฮะ But that's the other thing, by the way. Like spirits don't really get stuck somewhere. They just get stuck in like a specific realm or dimension. They may stick. They may stick to people or places because they feel like an affinity with it, with a place or with a person. But yeah, it's more their choice. It's not really something that they're forced to do. ที่ไปลองนอกก่อนได้ปะที่อยู่ผมไม่รู้เรื่องเลย เมื่อไหร่บอกให้อยู่ใกล้ ไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นนะไปลองนอกก่อน นี่ ถ้าเธอยังไม่พร้อมที่จะเรียนเนี่ย ก็เชิญออกไปข้างนอกก่อนได้นะ ๆขออนุญาตครับ Like Mad. First, like everyone's in the class is all weirded out by him. ถ้าพี่อยู่ข้างในด้วยอะผมเรียนไม่รู้เรื่องแน่ๆ พี่รออยู่ตรงนี้นะ เอ้าไม่ต้องอยู่ใกล้ๆหรอกพี่เมธรู้แล้วนะดูอดไหมรอตรงนี้นะหน้าห้องผมออกมารับ He's not a puppy, even though he looks like one. Tan. Med's not a puppy. Don't treat him like one. Just tell him nicely. Mm.
Oh, he recognizes the cover of the book. But I don't know how far away he can realistically go from the incense. But anyway. สำหรับวันนี้พอแค่นี้ เจอกันคราวหน้า ขอบคุณค่ะ Of course, his friends, I mean, Tun's friends are going to be like concerned for him. อาจจะนอนน้อยก็ได้มึงไม่ทิ้งอ่ะโอ้โหอย่างเงี้ยแม่งโดนของมาชัวร์ของมันจะมาเป็นของอ่ะ ใช่เหร I อ think that's a little bit extreme. พี่แถวบ้านอาการประมาณนี้โอ้โหอย่าให้พูดเลยนะแม่งอาการอะไรวะพวกมึงอาการปวดท้องมึงไง ใช่ ยังเพื่อน โอเคแล้ว ไปเถอะงานเยอะมากเลย ไป มองอะไรล่ะไปมิ้น เราหาดีการเรื่องอะไรกันดีวะ คิดไม่ออกเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราหาดีกายพิสดารจากเอง ดิวนะ ห้ามเปลี่ยนใจ โอ้ยกินข้าวเนอะอยู่ข้าวเนี่ยอยากได้ข้าวแล้วไป ท่าน พวกมึงไปอะไรเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน He can't find Med. Yeah, Med's been wandering off somewhere, so. มองอะไรของมันวะบอกแล้วแม่งก็แปลกๆเชื่อกูยังแม่งจะเล่นของกูเชื่อแล้วบอกแล้วเดี๋ยวกูโทรหา อืม บ้านกู เมธพี่เมธ Hmm. Okay, but realistically, like spirits, when you call for them, they'll naturally go to you. Like you just have to set the intention that they will visit you or that they come to you in that moment. And then if you like feel their energy, then they'll just come. You don't really have to go out physically looking for them. แม่ทำไมมาอยู่ตรงนี้อะผมบอกให้พี่รออยู่หน้าห้องเรียนไง ถ้าพี่หายไปจะทำยังไงอะจะหาเจอไหมแล้วพี่จะกลับหอถูกไหมเนี่ย Oh, and of course his friends see him talking to like thin air. They don't know that he's talking to Med. บริหารเศรษฐกิจการวิเคราะห์เศรษฐกิจบริหารการตลาดโกยมาหมดทั้งชั้นแล้วนะ ขอบคุณนะ แล้วบัตรหมดเราปกติมันยืมได้ทีละกี่เล่มวะ สองเล่ม แต่มีใบเดียวเนี่ย อันนี้เหมือนใบไม้ พี่เมธพี่เมธทัน พี่คิดว่าพี่เคยเรียนที่นี่ Oh, sorry. He remembers. This used to be his school too. Plot twist. There are a lot of plot twists, and he's coming to me. ไม่มีข้อมูลอยู่ในระบบค่ะ ได้ไงอะครับพี่ เป็นผีแบบไหนกันนะ ไม่มีชื่อไม่มีแทรก Hmm. ชื่อจริงไม่ได้อะทำอะไรมันก็ยากไปหมดเลยอะพี่แค่อยากรู้ว่าความจริงมันเกิดอะไรขึ้นกับพี่เท่านั้นเอง พี่เมธ เรียกใครวะ เป็นดูยามนี้แล้วใช่ปะ
Oh, okay. Next episode is where they try to find, I think, the yearbook where P-Med is. Yeah, it's gonna be like a suspenseful episode in episode 3. Oh, I love that. So episode 2 was a cute episode where we saw Tun bringing Med out for the weekend. But of course, that causes all kinds of drama for him because his friends saw him at the mall, speaking to thin air, it looked like, because obviously they can't see Med. And then the same thing happened when Tun actually brought Med to the school. And Med obviously is enjoying going out to all of these places, the mall, the school. He hasn't been to these places since the 90s, from before when he passed away. So yeah, like it's been causing a little bit of trouble for Tun, and his friends are obviously very concerned about it. Like, I don't think that Cam's idea of the black magic is, well, it's a little bit far off, even if you are aware of this kind of stuff. It's a little bit far off. Like, if this was really black magic, then Tun really would be in a lot more trouble, I guess. Or it would be a lot more concerning. His behavior would be a lot more concerning. But yeah, it's a really, really cute series. I'm so happy that I've started rewatching and reacting to this. I hope that you're enjoying my reactions as well. And my reactions to episodes 3, 4, and 5 will come out next week, starting on probably Thursday. I'll probably release my reactions on Thursday, Friday, and Saturday. So in the meantime, I hope you enjoy the rest of your Sunday, because this will be coming out on Sunday morning, my time, probably Saturday morning if you're in the US, or Saturday evening, sorry, if you're from the US. And yeah, in the meantime, I hope you enjoy your weekend. Happy Halloween again, and I will catch you in my reaction to episode 3. Take care, everyone. Bye.